Yo les mecs, aujourd'hui on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo. Aujourd'hui du coup je vais vous montrer un peu mon niveau CS après 2 semaines, deux semaines et demie de CS. Mais avant je vais vous présenter mon setup. Du coup on a une souris Action Battletron. Alors avant j'avais la souris Empire Gaming, mais maintenant du coup j'ai changé. Parce que je trouve que celle-là, même si c'est une souris à 6,95 €, elle est mieux que la souris Empire Gaming. Et du coup le clavier, bah, c'est Empire Gaming, hein, sans fil. Voilà, je vais vous montrer les modes de RGB qu'il y a. Donc il y a celui-là, du coup sans rien. Il y a celui-là, du coup qui s'éteint et qui se rallume. Et sinon, il y a la luminosité qu'on peut changer. Voilà. Juste modifier la lumière de ma light bar. Voilà. Comme ça, vous voyez mieux. Sinon, pour la souris, on a un deuxième mode de RGB. Et du coup, hop, quand on fait un mouvement, ça se met en rouge. Et sinon, voilà, ça s'éteint. Voilà. Et du coup, je vais vous montrer mon niveau après une semaine, 2 semaines, 2 semaines et demie d'entraînement en CS. Du coup, on va partir sur une map edit. Et du coup, on va commencer par les murs, après les double edit. Et après les triple edit, j'arrive quasiment pas à triple edit, genre j'arrive en... Oula, attendez. J'arrive à en mettre certains. Mais pour les murs, c'est assez simple. Je fais quelques fails de temps en temps. Voilà. N'hésitez pas à me dire dans les commentaires si c'est bien pour le temps que je joue CS. Enfin, depuis le temps que je joue CS, si mon niveau il est bien. On va aller faire des double edits. Et après on ira faire des petits triple edits, on essaiera. J'ai oublié de vous dire, mais le tapis de souris aussi c'est du Battletron, donc Action. Après on ira faire un petit build fight, c'est pas ouf hein. Vous verrez, j'ai fait un petit 90, des petites edits, mais c'est pas trop ouf quoi. Ah, j'arrive pas hein. Non, je vais réussir. Ah, il y en a certaines que vraiment j'arrive presque. Eh, ça me saoule. Oh oui. Normalement, à mon anniv qui est le 31 août, j'aurai l'Apex Pro Mini. Donc à mon avis, je serai beaucoup plus fort. En plus, j'aurais déjà évolué un peu CS. Enfin, à part s'il se passe quelque chose, mais je vois pas pourquoi. N'hésitez pas à me dire dans les commentaires si vous voudriez voir mon évolution CS. Bon, après, si j'arrive pas, on va partir en build fight. Enfin, pas en build fight, mais vous avez compris quoi. Non, attendez. Je vais pas souvent sur la map. C'est ici, je crois. On va faire ça. Oula, je suis un peu buguée.
Bref, voilà. Si vous voulez, allez vous abonner à mon TikTok. C'est Reizox-L. Ou alors vous mettez Duckstar-2. Donc pour Reizox, ça s'écrit RAZOX-L. Et pour Duckstar, c'est Duckstar2. Donc c'est DUCK non, DUCK STAR-2. Je donnerai le prix de mon clavier pour ceux qui le veulent. Je vais vous faire un son test. Voilà. Donc je pense que c'est un bon clavier. Alors j'ai changé les touches. Normalement c'est de l'azerty. Mais j'ai changé. Voilà. Du coup n'hésitez pas à me dire dans les commentaires si mon niveau pour le temps que j'ai appris un peu à jouer CS c'est bien. Après je vous ai pas montré l'aim, je vais vous montrer un petit peu l'aim. Il est quelle heure là? Ouais, ok, je vais vous montrer un petit peu l'aim. Bon, c'est pas ouf, mais ça peut aller quoi. On va aller... Pas le truc réalistique là. Ouais, c'est ça. Ouais, mon aim pour moi il fait peur. Ah, mon aim il fait vraiment peur. Ah ouais. Ah ouais. Ah mon aim. En même temps, j'ai pas encore vraiment travaillé l'aim. Et voilà. N'hésitez pas aussi à me donner des conseils dans les commentaires, ça me ferait un grand plaisir. Et sinon c'était ce que je voulais vous dire sur la vidéo. Moi je vous dis salut, ciao.